guangna lei ring ei da, khou rang tau ra si ei khoi, Probhugi asengba sangduda, zangdana ba nanggu kauri. Taibang se thatok tuna, kunsi ma tolong praga, kadai da lei ni thau ai, kau ai di kap tuna lei. Probhugi wazel matam, laksi le he marup sa, taibang gi nungai ba thadok si, kau ai di kap tuna lei ri. Taibang se thadok tuna, kunsi ma tolong praga, kadai da lei ni thau ai, kau ai di kap tuna lei. Probhu thazaba mi sing, taibang si da wara su, Probhugi asengba sangduda, ko thaza kani soi dana. Taibang se thadok tuna, kunsi ma tolong praga, kadai da lei ni thau ai, thau ai di kap tuna lei. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei ni Ravguangc rui aniu khang kakum kaganv gaymei tiilou, pum rari gaymei tiilou dana sei hei Ravguangc tuang lam meic guayna kingtuang chamna khang kaganv gaymei tiilou mak ge thuanc ku e. Kumna sei aniu kabam bai baina duna tabui tabui tuang khou bam bam puni. Sei aniu daic thau sang thaumei tuang zuk khou, mi tuang media tuang zuk khou lung bammei zaeng khou rui, sei hei aniu kale khat ta zauc thay mak bam sini, duna bam khwan sini sei Ravguangc tuang lat mi tuang media through khou rui kingtuangna bammei khang tei ni kaluaina thuanc ku e. Zaucna bammei guay khou sei tuang tingmik khou rui meic guayna khang suaihiam laa tuangmei tuang tingmik sw khou na kumna kariatlou ni e. Kumna sei tuang tingmik khou azat thangc rui raclou nimei hei Jisu theilaymei sw nimei thak, qualification for discipleships. Jisu Khrista tuang ziap, Jisu theilaymei sw ni thu mi tuang thak hei nai nina e, tuang khou meic guayna khou kumna raclou ni e. Kumna sei hei aniu mi tuang mbaanv kandih khou taanv akhat taanc khou tu e thei, mei service khat sw khou tu e thei, aniu meic guayna khou qualification, nang mi tuang taanv taanc ni tei thu, mi tuang thak hei nai tangmei, thay tangmei, mi tuang thak ku tangmei sw ni de twmei peyna nai puni. Kalang khou nang sei uza tuang post karam tho, uza khang swmei ganv khou nang B.Ed luai ni de tw puni the, ramei tei MA B.Ed bam ni de tw dat puni. Hei tang khou TET nang luaimei sw dat ni de tw dat puni de. Hei tang khou nang 5 years experience, teaching experience nang tingkum panguh naimei sw ni de tw dat puni. Taanv akhat taanc nimei ganv khou mi tuang quality tei tangmei thei, nang khou mi tuang qualification tei mak tei nang taanc nuh mak ge tw tuang e. Kumna sei nang air hostess khang thu kummei rui sei karam tho tu tho. Nang 10+2, class 12 luai ni de tw puni the. Hei khou zin nang tuang A grade dat ni de tw sa puni de, nang A grade khou lamei sw ni de tw puni. Hei tang khou rui nang tuang tingkum tei ruhna chanei khou rui na tingkum suina chanei, kapumc gay rammei ganv, how gay rammei ganv khou mi hei nang sw ni de tw puni. Nang tuang nang hiang kauhmei tei rui na phut 5 le inch 2 ni de tw e. Tang khou grooming, nang lun how gay ni de. Hei tang khou rui na nang English samei ganv khou sa zun zunna sa ngammei sw ni de, nang air hostess khat sw ni the tho. Mi hei nang taanv akhat taanc nimei ganv khou nang tuang qualification, mi tuang thak nang thay tangmei naimei sw ni de tuang the. Mi mak ge tei thu nang disqualify, nang qualify sw mak ge ti tuang e. Mi tuang gunc guay hei taanv akhat phumei ganv khou nang mei tei mak ge tei thu. Kumzaeng khou sei bam Jisu Khrista rui na mi tuang mbaanv kandih khou katuang ministry sw ta bammei kang khou, kaziap nunc guay khou ram tei maansei kang dei ta kamei rui kadihna salou bammei tuang text tei sei ni aniu how puni. Jisu Khrista theilaymei akhat sw ni thu nang ai ni mi tuang qualification hei nai ni de twmei nai e. Kumna mi tuang qualification hei mak ge tei nang Jisu theilaymei sw ngam mak ge ti tuang the. Mbaanv kandih khou nang taanv khat taan nimei ganv khou mi tuang qualification, class hei zu luaimei heikummei tuang nga tat naimei twmei naimei tei kum, Jisu Khrista theilaymei sw ni tei thu, nang mi tuang qualification, mi tuang thak hei nang khou nai ni de ti tuang the. Kumna ganv sa rui the cost of disciple twna sa de de. Version baihmei khou rui na, nang kaziap swmei tuang man, kaziap khat sw ti thu nang mi tuang man hei tii ni de. The cost of disciple twna sa e, ramei tei the qualification of discipleship twna sa e. Mi kiu tabui khou how cho tu thei, Jisu theilaymei sw nimei tuang qualification kiu thu, Mark 8 tuang 34 khou tei zauc tei aniu how pun the. Nang atheilaymei sw ni thu kamei kum sa e. Khoutei meic kangdai ta tei, meic kangdai ta tei le kaziap nunc ta kadaeng khou kaw guangna kaniw khou sa the. Thow puni atheilay ni thei, thow puni atheilay ni thei, aziap sw ni thei, amei sw ni thei, karana kata nuh makna, mi hei reyliangmei tuang qualification na karana kata nuh makna, katuang cross phungcna atheilay nina e twna sa e. Karana kata nuh makmei le katuang cross phungcna atheilay nina e twna sa e. Mi tuang passage khou, karana kata nuh makmei le katuang cross phungcna twmei khou maansei guay thaylatna bammei nai. Mi kiu thu katuang cross phungcna twmei hei meic gayna rui na ninglanmei, ningmei thu, Jisu Khrista theilaymei thu lungcsi ni de. Jisu theilaymei thu ryanra ni de. Kapumc khou sw nuh na nianmei ta ni Jisu Khrista theilaymei thu ryanra khang chaklou. Nang lungcsi lungcraumei ta ni Jisu Khrista theilaymei thu kumna lungcsi lungcrau ni the, ryanra ni the na. Mi tei tei katuang cross, karana katuang cross phungmei the na aniu meic gayna rui thaylatna bam tuang. Nguay, aniu pum khou ryanramei Christian khat swna nang ryanramei katuakmei hei tei ni salou bam nuh de. Jisu theilaymei guay thu ryanra rap ni de the twmei tuang thu mak ge Bible khou thu. Ryanramei twmei guay tei nang Jisu Khrista tuang theilaymei thu kumna ryanra rap ni the twmei tei aniu laa nuhmei ti tuang e. Mi tei ni ryanramei kiu ni khat de, tiki ryanramei kiu ni kalam nai puni. Nang tuang suanmei, nang tuang guang tang mak khou rui nang ryanra bam na Jisu Khrista theilaymei thu kumna katuang cross phungmei kiu hei atuang cross hei ai ryanrana bammei, ai lungcsina bammei atuang cross hei tei tabui lungcsi nuh twmei ti tuang e. Mi tei khang suang, asei nang pumc khou ryanra sw nuhmei tei tei ni sa bam nuh de. Nang Christian khat sa ryanramei thu kumna nang tuang cross hei ta bam nuh de. Tiki, mi tei ramh makmei nthuk liangmei, asei Jisu Khrista rui na mi tuang passage khou dincloumei thu, hei tei khang suang nthukmei khat nai e ti tuang e. Kumna mi tuang text khou saloumei hei, Mark 8 tuang 34 tuang text khou saloumei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui aziap sw nimei twna sa bam khou 12 disciple, kaziap gaanv 12 ni ta mi sa bammei tuang lat ramh e twmei how e. Tiki thu meic kangdaimei khou tei Jisu Khrista ta chu ni, kalat chu nimei, kata laa nimei, Jisu Khrista ta how nimei meic kangdai kathei luan ta bam e. Mi nunc ta tei sa tuang e, mi kaziap gaanv 12 ta sa tu ramh e kamei sa bammei hei. Meic kangdai khou tei kamei rui kum samei, nang atheilaymei khat sw ni ti thu, nang aziap sw ni ti thu, mi kanei hei nai ni de ti tuang the. Karana kata nuh makna katuang cross phungcna atheilay ni de. Mi hei Jisu Khrista tuang theilaymei tuang qualification kiu hei the ti tuang e, katuang thak kiu. Reyliangmei khou, let him deny himself twna sa e. Karana kata nuh mak ni de tu e. Nang rana nang ta nang nuh mak thay bu khou rui, nang rana nang ta nang nuh mak ge tu e ti thu, nang Jisu Khrista tuang theilaymei, kaziap sw khang biuhmei, qualify swmei the twna sa e. Karana kata ta kumna nuh mak nina, meic rana meic ta kumna nuh mak nina, mi hei ni kakhatloumei ganv ganv sa tu ning guang tang ngam makmei azuh nai bam nuh e. Alun dam dam kasi hei ai karang e, nang rana nang ta mei tei nuh mak tuang ni. Ramhmei thei, ahiang dui langna ai lazi e. Atuang colour hei miw langna ai lazi e. Nang tuang personality ta nang nuh makna nang rana zauczih karana sa bammei ti tei mi nang rana nuh makmei tw tu ramh e. Tiki thu, nang rana nuh makmei twmei kiu, zeizan pumc le bumaengh pumc, mi khou athung makmei ta tei sa tuang e mi hei. Kalam thu zeizan pumc rui thu simei taanv khang, kaihou thu, latsaramna sa thu, ramhmei tei lungcma lungcmou thu, tumba zangba thu, mi hei zeizan pumc rui lungning khou ning patna bam pun the. Tiki nang rana nang ning pat bammei guay ti hei bumaengh tuang zat thangc ra, mi tei sina sa nuhmei, kaihoulou guan nuhmei, simei tuang taanv taanc nuhmei, lungcma lungcmou nuhmei twna nang rana mi guay ti tei nkhim lana hei kum riu, kum ning pat riu, kum sw riu twna bammei guay tei nang rana nang ta nuh makmei the tw tuang e. Kummei zaeng khou rui meic rana mei ta nuh makmei twmei bumaengh pumc le hakchang pumc, zeizan pumc, mi kak khou nang rana nang control sw ngammei maansei ta tei karana kapumc sinziammei tw tuang e. Karana kata nuh makmei sw ni bammei guay tei tei nang rana nang rui, mi kum nuh mak ding e, nang kum lang ding e twmei tei mi kazak kasa the nang rana self control twna sa nuh e. Karana kata nuh makmei twmei hei paap zat thangc rui aniu ning patna bammei guay tei bumaengh zat thangc rui nang rui na nkhimlou lana hei kum sw nuhmei, kumna ta ai kum sa lak ni de twna nang rana nang duak ngammei, mi khou tei ley duak ngammei, mi khou tei tapat ngammei tei tei karana kata nuh makmei e tw tuang e. Kummei zaeng khou sei mi tuang reyliangmei khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nang sw ni thu, Jisu Khrista tuang theilaymei sw ni thu nang rana nang ta nuh mak ni de. Nang rana nang ta nuh makmei kiu, Ravguangc rui swn makmei tuang guay khou nang lungning ning patna bammei, tu ni zang nina bammei, taanv nina bammei, simei kaguay tei tei hei kum nuh mak ge, kum lak nina e twna thing ngammei, mi khou tei nang duak pat ngammei tei hei tei nang rana nang ta nuh makmei the tw tuang e. Kaneimei khou rui na, and take up his cross and follow me twna sa e. Karana katuang cross phungcna athei lay nina e tw e. Karana katuang cross phungcna athei lay nina e. Cross puanhmei, cross phungcmei twmei aniu rui ningmei, rey khou Jewsmei nunc guay rui mi hei sw bam tuang e ta ning bam nuh e. Nguay hei kani sw bam khwan de. Tiki thu kadai swna mi hei Roman occupied Palestine twna sa e. Rommei nunc guay rui na Palestine ta sindumna bammei tuang ganv khou mi cross puanhmei tuang, cross tiiphungcmei tuang thiak hei kahouh thau e twna sa e. Tabui sw khang cross tiiphungc tuang, tabui zaeng rui cross phungc tuang. Meic simei, kataanv simei, paapmei, kahoulou gutmei, meic lu lungcmaanmei, gay makmei tuang taanv taanvmei guay ti hei Rommei tuang thiak khou katuang cross tei kata thangc ni, kamei taanv simei taanv ni kata thangc luai pun the. Kata swluai nimei tuang bam tei tang mak san kamei rui na Rom tuang sarkar tuang authority bangc khou liu keymei submissive, kakut gu lana nang mi hei nang ta thangc luai nimei tuang bam tei tang mak san Rommei nunc guay rui tisw kan e twna sa e. Hei zaeng rui asei katuang cross phungcmei twmei hei kamei rui tanc malou kamei, ram ta kamei rui swlalou kamei hei guay tei ai lat ning the twna Rom sarkar khou kandihmei guay hu khou liu keymei, kakut gutmei, latpiumei swna mi tuang cross tei phungcmei tuang e twna sa e. Kummei zaeng khou rui sei hei cross nang rana nang tuang cross phungc ni de twmei aniu sw nuh nau niaimei, ryanramei, lungcsi lungcroumei, aniu khou guang tang makmei azuh ta tei ramei tuang e. Kata latpiumei, Jisu Khrista rui Kapu Ravguangc latpiuna kakut gut lana kamei theihmei nganvna cross tei phungclou kan e. Kumtimei zaeng khou rui Jisu Khrista samei aniu ne, nang athei laymei sw ni thu, ai thu apu thei laymei swna, apu ziap sw khang, apu mei sw khang, apu rui chwnmei tei ai latpiuna ai theihmei nganvna cross phungcna cross puanc e theiclou kan the. Cross puanhmei ryanramei tei ramei, cross puanhmei twmei hei tiki thu liu keymei, latpiumei, kapu rui saloumei tuang latdanv tei kamei ryanra akhang nei theiclou kamei tei karana katuang cross phungcmei the tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu hei ne, Jisu thei laymei sw ni thu aniu tuang cross phungc ni ni de tw tuang e. Aniu tuang cross kiu tabui tuang, sei nang sandui makna lungcsi lungcrou nei ryanrana bammei tu khang makna, ram di nang tuang hapchang bang leina rui padikna bammei Jisu Khrista thei laymei thu aniu dan aniu tuang cross phungc ni the twna mi tuang cross tei ramei, meic gayna ninglana bammei Christian khat sw rap tei ryanra rap ni the, mi tei katuang cross the tw e. No. Jisu Khrista rui samei tuang cross tu hei tei ramei tw tuang e. Latpiumei, latpiumei, nang tu riu, tu khou khangmei tei nang khang ryanra ding e ni. Thang tei tat riu, kumna taanv riu. Don twmei guay tei aniu taanv mak rap ring ganv khou aniu khang ryanra e na hei tei tei de. Nang tuang cross twmei kiu, latpiumei. Kumna tat ru, kumna tat nu, kumna sa o twmei khou tei nang tat ngammei. Don't twmei khou tei nang sw mak ge tei ta aniu khang ryanra e na. Hei tuang tei tei nang latpiumei tei tei cross sw tuang e, sw tuang e. Kumna zaeng khou sei hei aniu Ravguangc tuang latdanv piuna lungcmei tei tei, karana katuang cross phungmei, obedience to God's will. Ravguangc rui ningmei khou tatmei tei tei, kamei rui ningmei khou ram makmei, kachwn phuak khou rui ram makmei, Ravguangc tuang chwn khou tatna, kakhang thu ryanra si the, heikum riu tu timei thu. Tingmei tuang cross e nang latpiumei sina phungc bam tuang the tuang e. Nang khang kum riu, zauczang riu twmei hei, zauczang nimei pu khang thu ryanra hak e na, mpeyna kung e na. Kaihowmei pu khang kaihow riu twmei tei, latpiuna, piu suakna ta kei khang kakhang ryanra e. Hei tei nang latpiumei tei, kum riu twmei ganv khou kum mak khang khangmei tei nang tuang cross e sw tuang e. Mi tuang cross e nang phungcna, mi tei latpiuna ta gut mak san, nang tabui nungc si ngammei tu ramei sw tuang. Kum zaeng khou sei hei aniu Luk 9 tuang 23 khou zauc the ne, thow puni thei lay ni the, karana kata nuh makna, karana kata nuh makmei kani tingmik pum twna sa e, katuang cross phungcna athei lay ni ne. Mi zanc e khatna kalatpiulou khang ram e. Zanc e nei na hapta khatna bu khatna khang ram e. Jisu Khrista tuang theilaymei sw ni the, kaziap sw ni the thu, tingmik pum katuang cross phungcna athei lay ni na e. Tingmik pum si. Tingmik pum nang latpiumei sw ni de ti tuang de. Tingmik pum, no to self, sa, and yes to God. Nang sw nimei, ta nimei, nang chwn phuak khou rui na simei kaguay ning pat bammei tei no, no, no sw nuhmei. Kum tina, Paul na Roman 13 tuang 14 khou kum sa kumna hylou e. Khrista ta rih puan piu kummei piu tho. Hei tang rui kumna meic pumc tuang kahawmei tiguang tang khang sw dat ri tho twna sa e. Meic pumc tuang kahawmei tei nang tiguang tang khang sw dat ri tho. Hei tei the. Nang pumc rui kahawmei tei nang tiguang tang bammei tei thu, nang rana nang ta nuh makmei ram mak ge. Nang rana nang ta nuh bam tuang de ti tuang e. Meic pumc rui kahawmei guay, zauh zang ni zang taw, lat saram ni lat saram na sa tha, sa nuh, kaihow ni kaihow taw. Nang sw nimei ta nimei guay tei nang taanc bam san tho. Hei guay tei nang tabui nungc sini. Nang rana nang ta nuh makmei ram e. Ti mi tei sw dat ri tho, mi tei sw dat mak ge tei thu, sw mak khang nang ngammei tei nang rana nang nuh makmei the twna sa e. Hei tang ka Paul sa dat de Philippian 3 tuang 7 khou rui 11 khou. Verse guayna pa lak khe tiki verse 7 na tei. Akhang gang e twna ai chaklou bam khwanmei guay tei Khrista khang rui nsa di the, nsa tuang di the twna ganv the twna sa e. Kaihowlou gutna bammei, lungcma lungcmauna bammei, latsi sana bammei, mi guay akhang thu gay the, gang the. Mi hei akhang tuangmei the ta kamei ning bam tuang Paul hei. Kummei tei hei guay tei akhang gangmei guay tei khat sini ramh gang makmei di the. Khrista khang thu mi hei ramh sw nuh makmei ding thini twna ai ganv the twna sa e. Hei tei tei e, no to self samei kiu. Nang rana nang tuang chwn phuak khou gay makmei tuang chwn guay tei nang yes tu bam san thu nang rana nang ta nuhmei de, nuh makmei ramhmei tu nuh mak ni de ti tuang the. Jisu Khrista tuang ziap kathei laymei sw ni the thu. Kumta sei meic guayna khou ai salou nimei thu, karana kata nuh mak lana, katuang cross phungc lana, guang mak san thu aziap sw ngam mak ge, amei sw ngam mak ge, Jisu Khrista tuang theilaymei sw ngam mak ge. Jisu Khrista thu karana katuang cross phungc lana, Golgotha, pirou tuang bam khou, kamei kapu rui na ningmei, kapu rui na chwnmei tuang theilayna kamei, mi tuang thak tei lungc tangclou kan the ti tuang e, latpiumei khou. Katuang cross phungcmei khou latpiumei de. Kapu rui na sei hei nang khang tiiloumei tuang taanv duan, mi tuang mission tei nang taanc thuy thu de twna taancloumei de Jisu Khrista rui na taanc thuylou kan e ti tuang e. Jisu Khrista guangmei tuang mission nei tabui khang cho? Kapu rui kata ndiu guangmei tabui khang cho, kapu rui ningmei kapu tuang latpiumei kiu. Paapcmei nunc ta Ravguangc tuang guangcdic khou laa guang khang kati hei ndiulou tuang e ti tuang e. Kum twna Jisu Khrista tuang mission hei katuang taanv duan hei paapcmei nunc guay ta kamei rui na tiilung lailou lana Ravguangc tuang guangcdic kaphungc guanglou khang, mi nunc guay khang ai theiclou khang apu rui ndiu guang tuang e. Apu rui ndiu guangmei khou ai ryanra pu ne la pu tabuimei bam puni, mi tuang cross khou hei ai theiclou khang ai guang tuang the. Kum zaeng kapu rui na ndiuloumei tuang latdanv tei piu nthuilou kanmei tei karana katuang cross phungcmei e ti tuang e. Cross chang puan bammei tei tei ramei mei sa bammei hei latpiumei, obedience to God's will. Asei Calvary khou guang theiclou nimei apu le, ai thu, ai rui chwnmei ramh the, kummei nang rui chwnmei de, nang chwnmei khou ta ai nang latpiulou ni thi de. Theihmei nganvna kamei latpiulou kamei kum aniu hei ne, Jisu Khrista tuang ziap, Jisu Khrista tuang theilaymei sw ni thu, latpiumei tuang panty khou aniu lungc ni de ti tuang the. Zeizan pumc rui kahawmei khou tei nang tu bam san, tat bam san, sa bam san, taanc bam san, nang rana nang ta nuhmei di e, nang rana nang ta nuh makmei ramh mak ge. Nang rana nang ta nuh bam san thu, you cannot be my disciples. Nang aziap sw ngam mak ge, atheilay ngam mak ge ti tuang e. Kumlana nang rana nang tuang cross phung mak san, means nang alatdanv piu mak san, heikum riu twmei guay tei kum nu e twmei guay tei nang piu nthuih mak san thu, nang rana nang tuang cross phungmei ramh e, nang rana nang tuang cross phung mak ge tei thu, mi kiu thu latpiu mak ge tei thu, nang aziap sw ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou sei aniu, Jisu Khrista rui aniu ta saloumei thu, nang aziap sw ni thei, tingkauh guangcdic guang ni thei, nang rana nang ta nuh mak ni nai, means Ravguangc rui chwnmei khou tat ni nai, nang ningning na sw nuhmei, nang ningning na tu nuh mak ge, nang ningmei khou tu sw nuh mak ge, Ravguangc rui ningmei khou tat ro. Kaneimei khou rui nang latpiumei swna Ravguangc rui samei kaguay tei tu riu, tu riu tho, taanv riu, taanv riu tho, ni pey ni nai, do and don'ts. Don't twmei guay tei nang latpiumei swna theihmei nganvna, Ravguangc tuang guangcdic khang rui, Ravguangc tuang gaychamv khang rui, nang sei khang lana nang tagun ngammei tei thu nang, nang rana nang tuang cross phungmei, Ravguangc guangcdic guang khang, tingkauh guang khang nang biuhmei, Jisu Khrista tuang mei sw khang biuhmei the, Jisu Khrista tuang ziap sw khang nang biuhmei the ti tuang e. Kumzaeng khou sei aniu meic guay ni khou salou nimei thu, nang asei hei Jisu Khrista rui saloumei tuang qualification tei nang tang mak ge thu kaziap sw ngam mak ge. Nang kaziap sw ngammei thu kumna tingkauh guang ngam nina. Jisu Khrista theilaymei kaziap sw nimei thu, karana kata nuh mak ni de. Hei tang kha karana katuang cross phung ni de. Kaziap swmei tuang qualification, mi tuang quality kanei kiu naina aniu lungmei nunc sw khou. Kumzaeng khou sei nang rana nang ta nang nuh bam san thu kaziap sw ngam mak ge. Hei tang kha nang rana nang tuang cross nang phung mak san thu, means nang latpiu mak san thu, kaziap sw ngam mak ge. Aniu ziap gaymei sw lana, tingkauh guangcdic khou neihla zaeng gayna lungmei nunc sw khou tei mi tuang quality kanei hei, mi tuang qualification kanei hei aniu nai khang ta e ti tuang e. Swloumei guay khou mi tuang qualification hei naina, Jisu Khrista tuang ziap khatni katheilaymei biuhmei nunc, nthuihmei nunc sw khou twna kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.